Kardom, aphrangsi kadokave sitame kardom pajirlo, puthot neli akimi video along kadokave aphan sitame kurvangthulo, lapente ning sampiklo nangtum neli channel nangkehumri apot, lapente nangkelangdunver apot. So pini abangke, ene pura simple vlog he, kosonne gari, car kevek VRG dingpiklo, ako thek athek thelang si aphrang veklo, nangtum theklong thai pola ji pu Jinu Vlogs video along dolo neli car vek charli lapen vekvepinlo alam ange imina along avedet ma dedi lalo lasi ako pini puthot ako kevek thui pele he kosonne thekthulang ne thekthule ne lalo mo Arnam atur dak pen bhegu mesen te namloi meme bolam le lalo yo. So si thek nai mati di don atum lalo. Tangte penang lang don. Kali agari nam bo pulo ta Thar si nami thur. Thar thek ora inghan bok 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 i bila. Chal he, nata jo. Non abangke pura ready lo don atum. Jo. Ready lo da. Pulo direct la, first gear pen. Lalo ne teacher lo pini ke, ne trainer po bang lo. Direct dia jo. Dek Arnam, Jai Vishwakarma. Jai Vishwakarma, Jai Vishwakarma de ho. Oh bhai bhai. Ria ria. Hai nangjirpo vek thekpik anlo bhai. Oh bhai, what done no 40 an padam lo ya. Thekpo, pijo pijo pe. Pijo pijo. Pijo pijo pe. Ne vangthuji, ne keng ta chejor. Kelabal chuman lo non ke. Yo. Kali sadhan. No. Ai, pini ke, ne ta chethandun lelo son je Thar nam bo tho YouTube payment men. Pass my income, tum alak ta le thupo. Lapu van chena, lapu sa. Oh. Oh, oh. Laso angbong le padodun. Oh. Than, handle pakeng, oh, pakeng handle. Vangve, vangve, gari vangve, aram se beta, aram se. Dek Arnam. Dek Vishwakarma. La, ne keng cheteng ne terna pu lok matha lama. Cheteng ne ne lo te. La bojar bapar hai ma. Dekhte hai. To, thang thek hai, ave ke. Pupa lapu padam jo na. Sa gear pen cholo bo. Oh. Gari ai se pha. Padam nang thang thelo te hai, bang me thang sai chedam et pala. Lapu, oh, lapu padam mir na. Gari vangve ajat ta. Lapu le dun. Oh. Tong ke pon na. Hapu dong. Ha? Dong hai na. Dong ho? Dong hai ma, dong lo ma hapu. Oh, bhai Phuloni market papar po, phere ma, phere re ma la ni. Dip dip lapu, lapu padam, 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 sidha la. Horn pino hai, horn pino. Nalo. Horn pino hai. Pakeng o handle. Oh, ai dia so lalo lapu pu. Oh, wah. Dong, hapu dong, dong, dong. Pakeng tha handle. Oh, bhai ni ke phere. Pakeng. Bhai, bhai. Yo, so look. Diphu palek dhornang bo. Diphu. Oh, bhai. Ali da me olo pot. Ana chere nangji pachat unang ne. Thena long accident pingana. Aram se beta. To hap aku dong tha. Dong, dong, oh, ke four gear man dana. Four gear, four. La, lapu lo, angbong lo chu. To, hapu pibom hai. Okay, hapu nangkeng, accelerator. Oh, manu tu pare aru. Da digar ni ning avelang ko. Ana jir ding pen, o ek bosor apleng thu bo. Thek chala di comment section along pino yo. Aphrang video pen, non la video. Aphrang feel lang, non ma pura. Oh, hala, suri hala. De, ata adim avedetlo, charli dam adim alam avedetlo. Dampiklo. Lapu pen feel chala. Choklo padam mir no la, la na choklo la 40, laso 40 papari de. Bhari ke thek te 40 papari bu de. Hapu lang, hapu na lang, lang chachano, 3 second, 1 second apa. To, to, pachan na. Pachan noi tho, oh, dong chan noi puga. Feel long si, charli long nang puga. Lake, so so crazy lo. Lake thek lo, lapu, lapu. Thek pin to. Lake lo, papar ina. Laso line ma. Lake pa ni par pini to chini lo. Kali par pelo te. Labang le pangthek nang ho. Lasi pangthek nang ho. Non ke Kania, Kania Bey gaon, gaon kali, rong kuning. To, padam. Bhai, turning. Kala hai matha nang. Power steering asap sona cho, turning. Achi, chi. Turning, turning pini ne pin lang pu ya. Turning. Oh, bhai kelang me. Unta yok sujur kita sab sa. All is well, man. All is, don't worry. Thangke, thangke. Ta pakek na ko, pakek ho yan hai. Lapu man na ya. Brake sak dun hoi na. Mane la tovar hingno long hai. Ahok pe tovar hingno long si charli neng di ko. Thek dap. Thek dap. People lagi keng hai, keng do dap people. Dong ke apa? 1 kilometer si vek dalam. Titit mana? Kali kaita la nangveklo mati di. La pu ari pen le pina dak ari, laso ari pen le horn pina. Dak ari. Lapu-an dak le bin ho, dak le ot no he. Nang handle he, dak le ot no. Hapu horn pi than te. Lapu, lapu le dun. Lapu, lapu, akilok lo. Angbong dun. Toll gate pen pachirui nang bo nang thek ma thekthe. Kung la no chok ma chokche ma. Chok la tega. Oh, so field along ta practice ji pulo, osomar atum football pathu pina. Field nahi hai bhai, field nahi hai. Field nahi hai na. To kya karo? So kya karo, guys? Koson lo? Sanjit. Non ke lapu road pen vanglo pote toll gate ko-an lo kachetong-i. Sarita ne pasta toll gate lo bo, Guwahati an dam-i hai. Oh, pasta dokokpo. Oh, bhai, Karbi Anglong non ke poisa pidampo, poisa, poisa, poisa. Sare, oi, scooty de jok pula di. Scooty, bike lapen hala, tempo ne jok pula, oh. Guys, actually neli son four lane along charliledet ning he. Risk alam do setame field ri-olo, alam he field along thai avedetlo. Amatsi pu vang pijul pu side side lapu corner corner do hedi, lasi asap sap pu vang vangjulo. Tame ladak four lane alongsi direct charli apot thekpinjatpo lake. Padam thekpinjatpo. Lasi nanglitum lason kacharli lang pulote try try desi kimi, neli vang try det le he. Support nanglitum diya-ik tha. Lalo. Lamang ke mena ajak dinglo kevek, ajak dinglo pente neli kevek ve ta arji dingpik anlo, 2021 ningkan isi dokailo jo la, lamang ke kevek hedi, kevek vek pu ba. Amat lalo, puthot vek thu, mena along ta avedetlo lalo. Lasi lalo, nanglitum lason four lane along abang ke charliledet si keme hedi risk. Kalang, kalang. Field avedet ajoine de. Field avedet ajoine lasi diya-ik tha lasi. Nanglitum abang try deri labang. Non abang ke aphi pachirui pai thanli pu. Neli abang aphrang ta mane vek keveklo he, lasi pan expert pila. Pu aphan amat lapen vek vepin masi keveklo pute lason along ke nanglitum klem-ik deri. Lalo. Non abang ya ko ya aphi chirui pu dak ko. Ko Tarabasa bo na. Tarabasa lo, non ke toll gate dolo bhai, tang toll gate paisa hi paisa lo non ke. Karbi Anglong ta toll gate dolo ke non ke paisa pinangpo. Lalo. Dahan si dong ke non bhai back koripo, aphi chedam thupo dong tu. Dongmukak. Direct pakek, phire ya di pumat. Gari do. Gari do. Hello pik pik lang ta choh pan an lang ho. Re, re, re. Lapu an le lo hop pan an le. Inghong he payat betul. Hapu gari vang aphi na lang pakan tu. Do, sidha padam, padam mo. Kaya teng lo dika. Tangte lo bang hapu che dam bo dika lo tengke. Oh bhai, dream car Tata Harrier. Dream car la, jata thekthelang ho. Ta Thar nam bo je, repik de do do la yo, repik. Thar nam bo ta ho. Ta. La Mahamaya Anglong lo, labang ke Nurak Anglong lo. Anke lake Suidompur, oh, so, okay. तुम्हारा मिशन यहाँ खत्म हो गया है। To guys, dak Langhintu center anlo. Anparke center tu dak, Tarabasa tu dak ako Langhin an thulo. Lasi namo, namo. Pulo. Mekhri jangring an kedo. Mekhri jangring an kedo. Lasi choro parpik lo nangtum. Koson e thang pra vlog, mane pra simple vlog le he. Neli la car kevek kecharli lo ajat lo. Kan ani tingkan vek vek lason le he. Amatsi kevek ya lo. Amat ke nephan than abang ke lapu yo Jinu si nangthan lo. Car kevek Jinu si nangthan lo. Ha? Tata Harrier. Tata Harrier. Jinu a dream car lo tho lake, Tata Harrier nami tho la. La abang ke la non. Kopilo? First down payment pajut-et an ma. Oh. Ave, non lo ke down payment. Down atum yo. Ki, ma me do ma EMI kitu nanglo ya, experience lo bhai leke. Ne. Oh bhai, kitu nanglo aman tin chode chode lalu. La abang ke aman tin ta la, hala KTM Duke Adventure 390 mati di kan la. Koson e EMI chitu lo lo lake, cholo. Kiklo yon lo? Malong si 9000. 9000. Rupees. Anke dolo he, choke cholong lo, sama asap save lo cholong si la EMI chitu det chitu lo. Sitame EMI chitu det sitame lapen YouTube, through YouTube pen si alangli tame chenam lo, alangli me nam at lo. Alo. Lapen te don atum, ning sampik lapen te nangtum aphan choro parpik lo la khaun ya kero pajir lo nangtum aphan neliphan koson 20K subscriber nangpale apot ning sampik an lo. Nanglitum a-support jongsi ave pulote la anta lele lo si. Ansose nanglitum nang-support longpo, nanglitum pen a-support akanghon longpo pusi ning thelo don atum. Ante don atum, ning sampik lo nangtum puson nanglangdun apot kecheng pen kejut an lasi ning sampik an lo puthot. Ako next a-vlog abang le chetong thunang, pini a-vlog abang ke neliphan si ington kokpo. Lapen last abang ke Thar nampo. Labang kali don atum namne, Thar ta machorai lake, machorai. La koson la booking dapo, don atum Guwahati pen si van ni tang ho. Tangte choro parpik lo, kadokave pen tame next vlog along le chetong nang don atum. Jongsi video nangtum nangning hang pulote like pinon, lapen te channel along akimi lang pulote subscribe pusi ning thelo. Niko Jinu. Bye bye. Okay.